Tamam. Haber vereceğim. Tamam komutanım. Ne diyorlar komutanım? Yapacaklar. Eylem. Eylem. Eylem duyuyor musun beni? Eylem. Ölecek miyim? Hayır. Ölmeyeceksin. Kurtulacaksın. Sık biraz dişini, tamam. Bak böyle olmasını istemedim. Yapmak zorundaydım Eylem. Niye beni dinlemedin? Niye atmadın o silahını? Eylem. Gel lan buraya! Lan! Gel lan buraya! Kaçıyor! Kaçıyor! Yakalayın şunu! İkimiz de burada kül olacağız. Çolak senden de vazgeçti. Hayır, beni yaksan bile bu görüntüler de kül olacak. Kapa çeneni. Sus! Vuracaklar oğlum burayı. Öleceğiz ikimiz de burada. Beni o düştüğü yere götür. Efendim? Ne? Nasıl olur? Tamam komutanım. Yavuz. İHA'mızı düşürmüşler. Nasıl? Dayan Yavuz. Hemen geliyoruz. Geliyoruz komutanım. Efendim? Yakın. Tamam. Gazla. Vakit tamam. Buraya kadarmış.
Gelsinler. Gelsinler bakalım. Açın. Açın benim. Sen nereden çıktın? Gelmek üzereler. Arka taraftan çıkabiliriz, acele edin. Buradan çıksak bile peşimizi bırakmazlar. Siz en iyisi beni burada bırakın. Olmaz öyle şey. Buradan hep beraber çıkıyoruz. Öyle bir şey yok. Bir dakika. Hadi siz çıkın hemen. Oğlum sen ne yapacaksın burada? Çıkın komutanım, geleceğim ben hemen. Emin misin? Hadi çocuklar. Hadi bakalım. Eylem. Eylem iyileşeceksin, tamam mı? Tamam. Uyuma sakın, bak bayılma. Eylem benimle kal, konuş benimle hadi. Eylem duyuyor musun? Avcı ne oldu? Eylem Sebo'yu öldürecekti. Vurmak zorunda kaldım. Müdahale etmemiz lazım. Tamam sakin. Aşık, baba hakkı acil gelin. Adam nerede? Kaçtı komutanım. Kaçtı mı? Nereye? Şu tarafa doğru. Tamam sakin. Sakin. Neredeler? Aşık acil. Gel buraya. Sen kimsin? Gel dedim. Çolağın adamıyım. Nasıl geldin buraya? İtfaiyecilerin önünü kestik. İçindekileri de paketledik. Uzat elini. Tamamdır. Takip et şimdi beni. Buradan. Yavuz! Yavuz! Komutanım! Geldik komutanım, geldik. Yavuz! İyi misin? Komutanım. Üzerimde benzin var, dikkat edin. Hadi Hafız! Tamam. Tamam komutanım. Hadi! Silah. İyi misin aslanım? Çolak nerede? Yok. Kaçmış sanırım. Feyzullah. Bana bak. Ben sen içeride ne yaptın? Küçük bir sürpriz. Güzel. Sürprizleri severim. O zaman buna bayılacaksınız. Komutanım, acil hastaneye götürmemiz lazım hemen. Bir araba falan yok mu? Ambulans geliyor yolda. Hemen gelsin, ölecek yoksa. Gelmek üzeredir. Kaldır.
Eylem. Allah kahretsin ya. Kaçtı herif. Güzel. Çok güzel. Biraz parçalanmış ama beyni sağlamdır bunun. Onu depoya götürünce anlayacağız. Bütün parçaları tek tek toparlasınlar. Tek bir vida bile bırakmasınlar. Tamam. Evet. Sarıyı yaktık. İHA'yı aldık. Sırada ne var? Sebo. Sebo. Bingo. Sebo. Evet. Solak benim Sebo. Kurtuldum ellerinden. Güzel haberler peş peşe geliyor. Ben de sana bundan bahsedecektim. Bilgileri elimde. Güzel. Hemen yanıma gel. Tamam. Kıyameti koparmaya az kaldı. İyileşecek mi? Yarası kötü duruyor. Öldürmeye vurmadım ama. Emin misin? Eminim tabii. Eylem. Eylem gelmek üzereyiz. Bak hastaneye gidiyoruz. Biraz daha dayan olur mu? Neden yaptın? Bana başka çare bırakmadın Eylem. Mecburdum. Asıl sen neden yaptın? Arkadaşlar teşekkürler. İstirahat edebilirsiniz. Sağ olun komutanım. Hoş geldiniz. Sağ olun komutanım. Yavuz sen nasılsın? Sağ olun komutanım. Komutanım bizimkilerden bir haber var mı? Var var. Gelmek üzerelerdir. Yavuz tekrar geçmiş olsun. Baba. Nazlı. Komutanım iyi misiniz? İyiyim Keşanlı, yaşıyoruz ya. Ne oldu sana Yavuz? Çolak'ın elindeydi komutanım. Nasıl ya? Komutanım bir şey yaptı mı sana? Yok yok, lafladık biraz. Hiç laflamış gibi durmuyorsun. Dur bakayım şuna. Gerek yok mu hala? Kontrol etsen iyi olur. Kızgın demirle dağlamışlar. Önce revirde bakalım, sonra hastaneye gidelim. Gerek yok, gerek yok. Sanki kıymık battı. Hadi git bir göster. Sarsınlar yarın. Benim yaram derinde komutanım. Öyle sarmakla geçmez.
Siz nasıl kurtuldunuz? Vallahi biz bayağı direndik. Allah'tan ateşler yetişti baba. Aslanlarım benim ya. Estağfurullah komutanım. Komutanım. Söyle Zafer. Bizim Fethi. Elimi vurdu. Kız kötü. Ne diyorsun sen Zafer? Öyle işte komutanım. Mecbur kaldı. Kız silah çekti. Sebo'yu da elimizden kaçırdık. Neredeler şimdi? Hastanede. Ben giderim komutanım. Fethi. Hayırdır abi, ne oldu ya? Bekliyoruz işte. Kızın durumu bayağı kötü diyorlar. Neresinden vuruldu ki? Abi omzuna nişan aldı. Kalbinin üstüne doğru. Komutanım belki de o anın heyecanından. Aşık. Ben nereye ateş ettiğimi bilmiyor muyum? Aynı atış tabancayla ben 50 metreden de yaparım. Tamam. Birazdan çıkar doktor, öğreniriz durumu. Bu kızın akrabası falan yok mu? Bilmiyorum ki. Ama büyükelçiliğe haber verdik, gelecekler birazdan. Yürü hadi. Yürü. Yürü. Ne oldu? Kendisi anlatsın. Sarı. Kaçtı. Nasıl? İçerideki yakamamış Sarı'yı. Nasıl olduysa kurtulmuş ellerinden. Sonra askerler geldi. Çatışma çıktı. Almışlar Sarı'yı. Vallahi ben de canımı zor kurtardım. Canını zor kurtarmış. Bir kibriti çakıp yakamamışlar Sarı'yı. Canını zor kurtarmış. Sen şimdi canını kurtarmış mı oldun sence? Hı? Sen canını kurtardın mı, kurtarmadın mı? Yalvarırım beni öldürme Çolak. Vallahi benim bir suçum yok. Elimizde ne kadar mermi varsa hepsini sıktık. Nereye sıktınız lan? Nereye sıktınız? Dağa taşa sıktınız. Sarı yürüyüp gitti mi gitmedi mi? Yalvarırım beni öldürme. Ulan adamı paket edip bağlayıp benzini bulayıp önünüze koydum. Bir kibriti çakamadınız. Ne boka yararsınız? Ne boka? Bir daha olmaz. Yemin ediyorum bir daha olmaz. Ulan bir daha yakalasam Sarı'yı sana bırakır mıyım? Yapma ne olur yapma Çolak. Yapmayacağım lan. Öldürmeyeceğim seni. Öldürmek bir boka yaramıyor ki. Çünkü siz meselenin özünü kavrayamadınız. Sorun orada.
Götürün. Yürü hadi yürü. Herkes topla. Yürü. Tamam efendim. Anladım. Anladım. Ben geleceğim meseleyle. Merak etmeyin siz. Aşık. Avcı. Komutanım. İyi misin? İyiyim komutanım. Ben gideyim bir eylemin durumunu öğreneyim. Birdenbire oldu her şey. Yapma etme derken. Ama sağ salim çıkacak. Biliyorum olanları biliyorum. Sen nasılsın? İyi misin? Kolun nasıl? Toparlayacak komutanım. Kurşun çıkarmışlar ama ameliyat sürüyor. Hadi gel Yavuz, sana da bir bakalım. Sizin neyiniz var komutanım? Bir şeyim yok, bir şeyim yok. Tamam. Oturun, geliyorum ben. Korkma, korkma. Öldürmeyeceğim dedim, öldürmeyeceğim. Merak etme. Şimdi size 2 tane sorum olacak. Bizim en büyük düşmanımız kim? Türk devleti. Doğru. 2. Sarı komutan kim? Türk devletinin askeri. Doğru. Yani bizim en büyük düşmanımız. Doğru mu? Doğru. Ama aramızda Sarı komutanın bizim düşmanımız olduğunu kavrayamayan arkadaşlar var. Yavaş, uslu dur. Demek ki ne yapmak lazım? Göstererek anlatmak lazım. İşte size sarı komutan. Benzedi ha. Yalnız buraya kadar gösterince sarı komutana ne yapacağını da göstermek gerek. Kalk bakalım sarı komutan. Kalk! Biz sarı komutanı görünce ne yaparız? Sarı komutan yerde. Ne bakıyorsun? Yeter, yeter! Bak. Bak. Oğluma bak. Onca insan niye öldü? Bu
Bu salak sarı komutanı elinden kaçırdı diye öldü. Şimdi oğluna bak da utan. Oğlum. Beceriksiz! Aferin Bezir. Artık herkes daha uyanık olacak. Herkes gözlerini dört açacak. Ve kimseyi elinden kaçırmayacak. Anlaşıldı mı? Çolak. İHA depoya kaldırmışlar. Tamam. Lazım olan parçayı almaya Sebo gelecek. Tamam. Parçayı Sebo almaya gelecekmiş. Çakma Sarı'yı da öldürüp gitsin. Kaldırın gözümün önünden. Tamam. Komutanım. Geçmiş olsun. Sağ olasın. İHA komutanlığından detaylı bilgi, detaylı rapor geldi mi? İstedik komutanım. Tüm radar verilerini aktarıyorlar. İHA'nın son görüldüğü bölgeyi belirliyoruz. Tamam Hasan. Otur Ateş. Komutanım, Yavuz Üsteğmen'i kurtardığımız bölgenin enkazı geldi. İncelemeye gönderdiniz mi? Gönderdik komutanım. Yasin'e de sıkı sıkı tembih ettim, hızlandırsın işi diye. Gelen enkaza bakılırsa o aletlere... Bu Çolak kendine çok büyük bir radar sistemi kurmuş komutanım. Radar sistemi mi? Evet komutanım. Muhtemelen havada neyimiz var neyimiz yok hepsini izliyordu. Ya da izlemesine yardım ediyorlardı. O zaman İHA'dan haberi vardı. Yani bölgeye geleceğini biliyordu. Büyük ihtimalle komutanım. Onun derdi Yavuz'u öldürmek değildi. Derdi öncelikle Yavuz'u bize karşı kullanıp İHA'mızı almaktı. İHA'mızı o düşürdü. İyi de komutanım, Çolak bizim yağımızı ne yapsın? Çolak bu. Her şey beklenir. Sağ solu belli olmaz bu herifin. Ateş, gözünü kulağını aç. Bu işi sevmedim. Bu İHA meselesi bizim için çok önemli. Tamam komutanım. Canın yanmıyor mu? Yansın istiyorsun değil mi? Çok merak ediyorum. Sen beni ne zannediyorsun? Bana hala kızgın olduğunu zannediyorum. Ben o meseleyi çoktan unuttum. Unutsaydım böyle davranmazdın. Bence konuyu unutmayan sensin. Bu kadar çok lafını açtığına göre. Bu zamana kadar hayatta kalman mucize. Yaralarımı mı kastediyorsun? Hayır, zekanı. Seni bu kadar kızdıracak ne yaptım çok merak ediyorum ya. Bilmem. Belki de sen hiçbir şey yapmamışsındır. Ben haksızlık ediyorumdur. Haksızlık ediyorsun. Eminim alışkınsındır.
Otur şöyle. Otur. Bak Bahar, benim öyle hayattan büyük beklentilerim yok. Önce çoluğa yakalamak, sonra uygun bir vakitte ölmek falan istiyorum. Yani planlarımın arasında öyle çok yaşamak, mutlu olmak falan yok. Neden? Neden mutlu olmak yok? Merve meselesi mi? Hayır. Ha. O zaman sen şu yalnız kovboylardansın. Gittiğin her şehirde kalbi kırık kızlar bırakıyorsun. Bu da bana benden uzak dur mesajıydı. Öyle mi? Her şeyi böyle yanlış anlamak zorunda mısın? Her şeyi böyle kötü anlatmak zorunda mısın? Saçlar da böyle yakıştı ha. Ama fazla takılamayacak. Nerede bu ya? Şuraya bak. Yok, kaçmış. Hay be böyle işin ya. Çolak bizi kesin öldürecek bak. Kaçtığını bilmezse öldürmez. Yalan mı söyleyeceğiz? Ölmek istemiyorsak söyleyeceğiz. Ağzını sıkı tut. Kimseye bir şey söyleme. Anlaşıldı mı? Yürü. Doktor. Nasıl geçti ameliyat? Eylem iyi mi? Maalesef. Başaramadı. Nasıl başaramadı? O ne demek? Hastayı kaybettik. Kaybedemezsin kardeşim. Neyi kaybediyorsun sen? Omzundan vurulan insan ölür mü hiç? Ne saçmalıyorsun sen doktor? Bakın, buraya geldiğinde çok kan kaybetmişti. Bir komplikasyon oldu. Müdahale ettik ama başaramadık. Elimizden geleni yaptık. Üzgünüz. Abi şaka mı? Oyun mu oynuyorlar? Şaka mı bu ya? Şaka mı bu? Abi gel otur. Abi bir dakika. Sakin ol. Aşık ne diyor oğlum bunlar? Abi gel otur. Öldü diyorlar. Abi inanmıyorum. Ölmemiştir. Vallahi ölmemiştir. Ölmemesi lazım. Abi ölmemiştir. Duydun işte kardeşim. Yapacak bir şey yok. Ne
yaptım ben ya? Komutanım. Ne oldu oğlum? Ne bu halin? Gazeteci kız. Eylem. Kaybettik. Ya imkansız. Ben görmek istiyorum onu. Ölemez o, ölmüş o. Tamam. Komutanım, öldü diyor ya. Eylem öldü diyor ya. Ben inanmıyorum. Söyleyin bıraksınlar. Ben görmek istiyorum onu, lütfen. Sakin ol avcı. Vallahi elimizden gelen her şeyi yaptık ama... Komutan. Avcı. Sakin ol. Senin bir kabahatin yok. Gel sen benimle dışarı gel. Gel. Komutanım. Komutanım resmen öldürdü. Gel. Nasıl? Nasıl? Hastaneye geldiğinde durumu sandığımızdan daha kötüymüş. Nasıl olur ya? Nasıl olur anlamıyorum ki. Bir sakin ol avcı. Komutanım nasıl sakin olayım? Sakin olamam ya. Bu kız silah çekti demedin mi oğlum sen? Evet öyle oldu. Gittim baktım adama silah doğrultmuş. Vuracaktı. At dedim silahını. İndir silahını. Fethi sen karışma git buradan. Eylem! Bana bunu yaptırma. Atmadı komutanım. Dinlemedi beni. Neresinden vurdun kızı? Omzunun hemen altından. Öldürdüm Eylem'i komutanım. Oğlum yapma. Başka bir çaresi olsaydı yapardın. Ben güveniyorum sana. İsteyerek yapmadın, tamam mı? Oğlum bir sakin ol ya. İyiyiz işte, ne yapalım? Koşturmaya devam. Ne zaman geleceksin? Ömer seni çok özledi. Şu aralar zor. Gece gündüz koşturuyoruz. Anladım. Allah yardımcınız olsun. Babam mı? Evet, konuşmak ister misin? Evet. Alo baba, Oğlum, ne yapıyorsun? oyun oynuyorum. Sen? Ben seni çok özledim. Sen beni özledin mi? Özledim tabii. Ne zaman geleceksin? Yakında. Gelirken ne alayım sana? Ne istersin? Kara kartal forması al. Alayım. Hangisini istersin? 10 numara. Siyah. Beyaz. En büyük. Kara kartal. Canım. Öpüyorum. Kendine iyi bak, olur mu? Ben de sizi. Allah'a emanet olun. Sen de. İyi geceler. Eylem. Avcı. Komutan. Oğlum sakin ol. Siz bizimle gelin. Savcı Bey bekliyor da. Tamam, gelecek birazdan. Tamam, bekliyoruz. Avcı, beni dinle.
Savcı ifadeni ver. Başından ne geçtiyse olduğu gibi anlat. Sen bilerek bir şey yapmadın, unutma. Tamam mı? Sağ olun komutanım. Bak Erdem Yarbay'ım olayla yakından ilgileniyor. Merak etme, tamam? Hadi. İyi misin? Deliydi ama iyi kızdı. Arkadaş olmuştuk. Böyle olsun istemezdim. Kimse istemez. Sadece 2-3 tane fotoğraf, ayrıca o benim için değerli. İzin alabilirdim. Verir miydin? Hayır. Ya ver şunu. Askersin sen. Saçın kısa, yeni tıraş olmuşsun. Muhtemelen her gün tıraş olduğun için de cildin biraz bozuk durumda. Sevgilin mi? Evet. Yapma. Bir dakika. Beni düşündüğün için çok sağ ol yine de. Bir daha başını belaya sokmazsan sevinirim. Ben hayatımı böyle kazanıyorum. Başını belaya sokmayacak bir iş bu.